Ez Efrînî me û ez Şeba hate me û ez dayik dayika Arîn Mîrkan me. Arîn Mîrkan pir xort bî. Arîn Mîrkan pir çeleng bî. Dinyayê tev de jê hez dikir. Arîn Mîrkan xwendin da. Min derec ola pê ber. Arîn Mîrkan xizmet kir. Arîn Mîrkan Arîn Mîrkan saya Arîn Mîrkan bû. Dinya tev de hezan şikir. Arîn Mîrkan me dinirî Kobaniyê dikeve. Di televîzyon de em dirin Kobaniyê dikeve. Min bi xwe digot ya Reb di delîlekî ji van re bişîne. Di delîlekî ji van re bişîne. Ma min zanî Arîn Mîrkan kevere bi delîl be ji Kobaniyê re. Lawê min heftî li ber li ber Kobaniyê ket û min sibê heta êvarê min ban dike. Lawê min got ez ê li bes Kobaniyê re bê ez ê qurbanekê bikim. Ê Arîn Arîn eke Arîn çûbû û neçûbû Arîn. Arîn hezkirin xwe milet re hebû, hezkirin xwe milet re hebû ne îşkî be. Arîn çûçik bû. Çîçik bû min mezin kir, min ji xwe re mezin kir, çîçikê bi ser linga kes zanî orta deng kira. Erê min yek çeleng li dinyê da nav û deng e. Tek diftilê çû dibê, bes çû dibê biyara. Xwîşka heft bira ye. Û giya jî ew kirî çileha wê rakirin û li ser piya ye. Em rekê xwe jî naqetin, naqetin, naqetin. Em ê çavê dijmin îşela birjînin. Ez hirûk, ez hatime Kobaniyê me ew miherecana Arîna ye. Û ez jî diya xwe me hirûk bû mîvanî qîza xwe. Min re bû mîvan. Min ji mêj qîza xwe nediye. Me Arîna xwe nediye, hirû ez mîvana Arînê xwe me û hew jî ew jî keça min e. Ha wê jî mêj diya xwe nediye. Heft sala li çama. Heft sala li çama. Dê Kobanîkê bikeve xwe gandiye. Heft sala dewra fîdayiyê kir. Dewra fîdayiyê kir. Çiqa hevala ber nedan û em tê herin. Û ez kê herim û vê dewra min çi re kirî. Û vê dewra min rû kana teng re kirî. Û xêr min ber nadin. Xwe ji dest xelas kir. Înan kir dewê re bakir re hat. Xeber xeber dan min, xeber dan min got keça te ye hatî Sîrê. Wexta got hatî Sîrê ez pir şa bûm. Min got ez ê cokê bibînim. Heft sal li nediye. Dew pênc salî bû çî û wî nedîbû. Ez ê bi dest dikim min dî keça min ber televîzyon ber televîzyon hat. Got anê min got ha. Got bi Xwedê ye got xaka min çalakî kirî û fetiliye li Kobaniyê. Heşo bû nekare ferq min got rende ê lê xistî fetiliye. Min dît teklê çîn indirî. Çîn indirî got anê min got ha xaka min fîdayî ye. Min xwe fîdayî kirî. Min jê re kir lîlê. Arîn, Arîn ne a me tane ye. Arîn a miletê Kurd tev de ye. والناس كانت لبعضها وصافية متل بياض التلج. إيه وشو بتقصد؟ لك جاييكي بالحكي. هلأ اسأل وخلصني. Mîvanên me ji xwe em zanin şeş roj in mîvanên pir hêja û pir delal bin in. Lê îro ji her rojê cudatir e ji ber ku îro dayika cangoriya azadiyê dayika Arînê li vê derkê ye. Bi çepikê re yên gel em pêşwaziya wê dikin. فإنني أخبرك أنه إذا طفت جثة مايكل غدا صباحا أو صبيحة يوم التالي أو في أي صباح في هذا الأسبوع فسوف نحتاج لقبر عميق. يقولون أن المكان بعيد جدا عن المنشأة. بالتأكيد أنها. الله الطعمة من مدينة الرقة، عمري 16 سنة. طبعا اليوم احنا بمهرجان أرين جدال السلام بمدينة كوباني، تجربة جديدة كتمثيل. طبعا المسرحية تحكي عن من الأدب الإيرلندي، الكاتب جون سيك طبعا والمخرج عبد القادر عبود. طبعا اخترنا هذا النص بالتحديد لانه هو يحكي عن الغرق وعن انه امته فقدت كل اولادها وكذا، ف ما ننسى سفينه الموت اللي عشناها وشفناها كلياتنا. فاخترنا هذا الشيء لانه عن جد الحز هاي القصه تحاكي وجع الناس وتحاكي وجع الجمهور كامله. هذا بلدنا، ايش ما صار بالنهايه بلدنا، ما بدنا نختار شيء مو قلنا. يعني خلاص اذا طلعنا على اوروبا او شيء معناته راح نعيش، اللي بده يموت او بده يعيش وين الله كاتب له راح يموت. فبس بدي ابعث رساله الشعب السوري بشكل عام، سوريا إلنا، لا تطلعوا من برا. احنا السنه الماضيه شاركنا بمهرجان ارين جلال السلام ولكن غير فرقه، كمان الفرق المسرحية كانت تحاكي وجع الناس بشكل عام، وأب يفقد ابنه بعد الحرب وابنه يكون أعمى، فما ما بده إياه يطلع برا لحتى يضل محافظ عليه ما يشوف الشيء اللي قام يصير برا. وهاي السنة شاركنا بهذا المهرجان بمسرحية جديدة، مسرحية عن الغرقان لأنه تحاكي وجع الناس. فالمسرح يعني بدنا ناخذ شوي من قلوب الناس لحتى نقدر نأدي.